Khaws tso mam siv los siv tso mam khaws. Nyob zoo peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, kuv Thawj Tuam Xeem Lis nyob hauv lub page kho Hmoob thoob ntiaj teb. Hnub no muaj lus zoo siab rov qab los ntsib peb ib zaug thiab. Hnub no yuav faib txoj kev xav rau peb coj mus xav hais tias khaws tso mam siv los siv tso mam khaws. Muaj cov kwv tij Hmoob coob coob nug kuv tias, ua cas khwv los lawm ntev ua luaj no, ua lag ua luam los ua laj ua kam ua liaj ua teb los ntev npaum no, ua cas khaws nyiaj tsis tau li, es yog ua li cas? Kwv tij neej tsa sawv daws, kuv tham rau peb no tias, puag thaum peb kawm ntaub kawm ntawv mas yus niam yus txiv los kawm ntaub kawm ntawv ne khuv yeej qhia tias, yog koj tau nyiaj los lauj no ces koj coj mus siv, siv tag cov seem lauj koj coj los khaws cia, koj coj los yos kas pus cia, koj coj los tso ib qho khaws cia, saving cia. Yog koj niaj hnub cia niaj hnub cia lauj no ces koj thiaj tau, koj thiaj muaj nyiaj khaws. Tiam sis mas kwv tij neej tsa sawv daws, cov ne khuv lawv qhia li no ces kuv siv los li no no, siv los ntev xyoo tiam sis mas, es yog thaum uas koj muaj nyiaj seem ces koj muab coj khaws mas puas yog? Es koj siv tsis muaj seem seem ne koj ua cas khaws, muaj dab tsi qhov twg coj los khaws? Peb xuam ntau peb yog peb raug qhia los li no ces peb thaum peb mus ua liaj ua teb, ua laj ua kam, ua lag ua luam ces ua no puas yog? Yog tias tau siv tag es seem lauj koj thiaj muaj nyiaj khaws, es yog tsis seem ces peb tsis muaj nyiaj khaws li tiag puas yog? Tsis seem tsis tau na, tseem twb cov uas siv ntawd na twb tsis ncua lwm txog lub sij hawm uas cov nyiaj tshiab rov qab los na, ces peb yim ua nuj ua nqi thiab tsis tag ntawd peb tsis muaj dab tsi khaws kiag tiag. Mas kuv tham no rau peb sawv daws tias kev txawj kev ntse lawv tias yog koj yuav xyaum khaws nyiaj, yog koj yuav khaws nyiaj kom tau lauj no mas, koj yuav tsum muab txoj kev khaws no kom ua los rau koj tus kheej, nws ua kom tau ua koj lub xeeb ceem, los muab dhos kom tau ua koj lub xeeb ceem. Lo lus Thaib tias koj kho kom tau, xaj kom tau ua koj lub vij nais, mi vij nais, muaj lub vij nais nyob hauv koj lub neej. Lo lus Amelikas tias discipline. Mas yog tias thaum koj muaj rau hauv koj lub xeeb ceem lawm ces thaum no ces muaj xeeb ceem khaws nyiaj es koj thiaj li khaws tau na. Yog thaum twg koj tsis muaj xeeb ceem khaws nyiaj lauj, koj tsav koj tus kheej tsis tau lauj, koj tsis muaj self control, koj control koj tus lub cev tsis tau lauj, lub kheej tus kheej tsis tau lauj ces koj yuav khaws nyuab nyuab li. Mas kev txawj kev ntse lawv hais tias yog koj tias koj yuav xav khaws kom tau nyiaj lauj no ces ua no, thaum twg koj tau nyiaj los, tau nyiaj los, txawm ua lag ua luam, ua laj ua kam, ua liaj ua teb, tsis hais saum hnub, saum week, saum hli, los yog saum ib cim qoob, koj tau kiag nyiaj los ces txhob rawm siv dab tsi kiag li na. Txhob rawm siv dab tsi kiag ntag, yam thib ib khaws ua ntej tso, khaws tag tso mam siv. Muaj neeg puav nug kuv tias es ua li ntawd yuav khaws npaum li cas? Kuv hais rau peb sawv daws tias khaws npaum li uas koj xav khaws, thiab koj paub tias koj khaws tag ces cov ces koj yuav siv mus ncua lub sij hawm uas cov tshiab yuav rov qab los. Koj yuav tsum muaj kab vaab phees, koj yuav tsum muaj kab plan ua ntej tias koj khaws npaum no es cov seem uas yuav siv ntawd yuav siv mus txog ncua lub sij hawm uas cov tshiab los. Yog tias koj muab plan li no cia, koj vaab phees li no cia lauj no ces koj khaws npaum cas kuj tau raws li koj xav, phau ntawd yog koj nyiaj ne. Txawm koj khaws ib npib xwb los yeej yog nyiaj khaws puas yog? Khaws 10 npib los nyiaj khaws puas yog? Khaws ib lag khaws ib daim los yeej nyiaj khaws puas yog? Khaws 10 daim los yeej nyiaj khaws puas yog? Tiam sis mas ua ntej yuav mus khaws kom nyiaj ntau ntau ntawd na, los khaws ntau ntau na, yuav khaws koj lub xeeb ceem tso, kho koj lub xeeb ceem tso. Kho lub xeeb ceem mas luag tej hais no tias koj txhob rawm kho loj loj, txhob xav loj loj, txhob ua siab loj hlob, yuav khaws ntau ntau thiaj tau ntau, tsis yog, khaws tsis yog. Koj khaws me me kom nws kho koj lub xeeb ceem tso, nws tsim koj lub xeeb ceem tso, tsim lub xeeb ceem uas khaws nyiaj tso, mas koj khaws me me ua ntej. Koj khaws me me ua ntej mus khaws mus yog ib hlis npog, peb hlis npog, rau hli npog, ib tog xyoo los ib xyoos npog, khaws kom koj muaj lub xeeb ceem uas khaws nyiaj lawm li tso na. Ces thaum twg tau kiag ces kuv khaws kiag ua ntej. Khaws ib npam xwb kuj yeej tau, los ib npib xwb kuj yeej tau, los koj khaws 10 npam 100 npam nyob ntawm koj, tiam sis mas txhob muab ntau ntau. Vim tias peb tib neeg mas nws siab hlob hlob ces koj xav tias khaws ntau ntau thiaj tau ntau, tab sis mas thaum khaws ntau ntau no ces koj siv tsis ncua ces cov seem koj siv tsis ncua ces ua cas koj muab cov khaws rov qab coj mus siv ces ua cas lawm? Thaum kawg ces koj tsis muaj nyiaj khaws li qub puas yog? Ces ua mus ua los ces koj xav tias kuv ces tsis muaj xeeb ceem khaws, thaum kawg ces koj khaws tsis tau li qub. Mas txhob ua loj loj, pib me me, xyaum me me thaum koj xyaum na. Khaws tias ib hnub na, kev txoj kev ntse los tias yog zoo zoo mas koj sim sim khaws seb mas ib hnub khaws ib npaj, khaws ib hnub ib npaj, khaws ib hnub ib npaj. Nyob nej lub teb chaws yog nej nyob Amelikas nyob lwm yam ces nej khaws 1 dollar mog nyob ntawm nej. Ib hnub khaws 1 dollar, ib hnub khaws ib npaj li thaib, khaws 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 kom mus txog ib xyoos es koj muaj 300 tawm npaj lauj. Ces koj paub tias yog koj khaws txog 300 tawm hnub no ces nws ua koj lub xeeb ceem nws. Thaum no koj mam txhab rau tias kuv yuav khaws tau npaum cas, khaws ntau npaum cas nyob ntawm koj. Yog lawv tias khaws nyiaj mas tsis yog tias khaws nyiaj kom tau nyiaj os, koj khaws koj lub xeeb ceem ua ntej. Yog thaum koj muaj lub xeeb ceem khaws nyiaj lawm ces koj yuav khaws puas tsawg los koj yeej khaws tau. Koj yuav khaws puas tsawg los koj yeej khaws tau. Mas ua li no twb xav tham rau peb cov kwv tij Hmoob, cov uas peb ua lub neej nyob hauv ntiaj teb ntawm no na. Feem ntau peb xav kom peb muaj nyiaj seem mus ua, coj mus siv ub siv no tau, thaum peb raug kev txom nyem peb thiaj muaj ib thooj nyiaj seem coj los, nyiaj khaws coj los siv. Thaum peb ntsib xwm txheej peb thiaj muaj nyiaj seem coj los siv, nyiaj khaws coj los siv. Peb yuav tsum khaws kom, tsis khaws nyiaj, peb khaws peb lub xeeb ceem ua ntej na. Khaws kom peb xeeb ceem, peb muaj vij nais, lab npem vij nais nws kas om xab om nkees, peb muaj tus self control los peb tsa peb tus kheej kom tau tso, ua kom peb muaj xeeb ceem los rau hauv peb lub tus neeg tso peb mam khaws. Cov tib neeg uas nej sim saib seb, cov neeg uas niaj hnub no khaws nyiaj tsis tau vim tias lawv tsis muaj lub xeeb ceem uas khaws nyiaj na, yuav khaws lawm li khaws tsis muaj na. Siv tso mam khaws, siv tso mam khaws, yog cov siv tso mam khaws, siv tso mam khaws, yog thaum kawg ces ua cas siv tag ua ntej uas muaj khaws. Mas kwv tij tsa sawv daws, niaj hnub no qhov peb khaws tsis tau nyiaj vim tias peb tsis xyaum lub xeeb ceem khaws cia puas yog? Peb tsis xyaum kom peb muaj vij nais nws kas kep nkees puas yog? Peb tsis muaj self control nyob hauv peb tus kheej, nyob hauv peb lub xeeb ceem ces yog ua no ces peb khaws tsis tau li tiag. Vim tias txoj kev khaws nyiaj yuav tsum xyaum, tsis tias seem tso mam xyaum, seem tso mam khaws. Yog koj seem tso mam khaws ces hauv peb lub neej no tsawg tsawg tus, tus uas txawj txawj khaws, txawj txawj khaws nyiaj mas thiaj khaws tau. Peb cov neeg uas thas mas das thuaj thuaj pais ces peb khaws tsis tau vim tias peb tsis tau xyaum ne. Ib lo lus uas tsis zoo mloog hais tias peb tsis qia dub ces khaws tsis tau ne puas yog? Mas ua li no thiaj li xav tham rau peb sawv daws tias yog peb xav khaws nyiaj lauj, kom tau coj siv lauj, raws li peb lub hom phiaj peb tso, muab cuab tseg tso tseg lauj no ces peb tsum xyaum peb lub xeeb ceem, xyaum xeeb ceem khaws nyiaj ua ntej mas peb mam li khaws nyiaj, khaws pib thaum pib me me mus, mas ntev mus ntev mus mam li nyiaj mas peb mam khaws ntau zus ntau ntau, thaum kawg peb thiaj muaj thooj nyiaj coj los khaws. Nco ntsoov os, khaws 1 npam kuj yog nyiaj khaws os, 1 dollar kuj yog nyiaj khaws os, khaws 100 dollar kuj yog nyiaj khaws os, 1000 dollar kuj yog nyiaj khaws os. Mas thaum peb nyuam qhuav pib, pib me me mus, pib kom nws ua xeeb ceem tso, peb mam li mus khaws loj loj, mam mus khaws ntau ntau. Kwv tij neej tsa sawv daws, qhov no qhov tseem ceeb tshaj plaws rau hauv peb lub xeeb ceem uas khaws nyiaj na. Mas hnub no thiaj xav tham rau peb sawv daws tias yog leej twg xav khaws nyiaj los no ces kom peb khaws tso mam siv, txhob siv tso mam khaws, koj tsis muaj hnub koj khaws tau kiag ne. Khaws tso mam siv zoo dua siv tso mam khaws. Nej coj mus xav.